Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te mahana ʻāpī nei, i te taime i ʻō nei tātou i te tuhaʻa te Maruata. I roto ia i te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi roa, e faʻanahohia mai te ʻoire, e tei mua atoʻa tātou i tō tātou tāvana ʻoire, ia Simplicio Lissant. ʻIa ora na tāvana. E, ʻia ora na e Hiti FM, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi. I te poʻipoʻi nei, ʻua tupu hoʻi te ʻiritiraʻa nō teie vāhi faʻaruʻeraʻa pehu nā tātou, te tahi manaʻo noa. E, ʻoia mau, ʻua ʻāmui mai te mau tiʻa, mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e tae noa atu i te tahi mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Dumbéa, nō tei haere mai te hepetoma i tō tātou fenua nei, e tae noa atu i te tahi mau tiʻa nō te mau feiā e faʻaea nei i ʻō nei, te tiʻa o te mau syndicat, e tae noa atu i te tahi mau feiā e faʻaea ra i ʻō nei. ʻUa ruru mai mātou i te poʻipoʻi nei, nō te ʻāvariraʻa i teie faʻanahoraʻa ʻāpī tā tātou, nō te tītiʻaraʻa i te pehu i faʻataʻahia mai nō teie tuhaʻa, teie hoʻi rā mau feiā e faʻaea nei i Maruata, nō te mea parau nō Maruata, mea maoro i teie nei faʻanahoraʻahia mai teie huru faʻanahoraʻa, teie nei rā ʻua tūraʻihia i mua, ʻua haʻamaitaʻihia teie faʻanahoraʻa nō te mea tē ō ra tātou i te tau e nehenehe tātou tītiʻa maitaʻi tā tātou pehu, nō te faʻaʻohiparaʻa i te tahi pae, nō te faʻaoraraʻa mai, ʻia iti mai te pehu tā tātou e ʻāfaʻi e tanu i roto i te repo, te riari i te fā, e nō reira te faʻanahoraʻa i ferurihia mai ai, nō te haʻamaitaʻiraʻa i teie parau nō te pehu. E, nō tātou atoʻa hoʻi rā, nō te oraraʻa nō a muri mai, e feruri tātou e tamariʻi tātou, huaʻai tamariʻi tā tātou, e te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa mai te huru nō te haʻamaitaʻiraʻa ia tō rātou ananahiraʻa. E aha te roaraʻa o te mau tāpura ʻohipa i ravehia mai i ʻō nei? E ono hepetoma te ʻohipa i te raveraʻahia mai nō te faʻanahoraʻa mai i teie ʻohipa. E, maoti hoʻi ia mau feiā rave ʻohipa a te ʻoire, e tae noa atu i te hōʻē taiete ʻo tei faʻanahohia mai nō teie pae ʻohipa. E, tē vai ra te tino moni, nā te ʻoire hoʻi ia te tino moni i faʻataʻa mai, hau i te 17 mirioni i faʻataʻahia nō te mau haʻamāuʻaraʻa, e te mea e ʻoaʻoahia nei. Tē vai ra hoʻi ia terā mau taiete, ʻo tā tātou tei patu mai te tahi mau vāhi tīmā, faʻapaʻari mai te vāhi te hiti o te tahora, e tae noa atu i te muri mai ia tāua, nō te faʻanehenehe maitaʻiraʻa i te mea, ʻua pēnihia mai e te tahi ʻaito tuiroʻo nō teie mau mea, ʻo moʻohi ʻaito nei ʻo Enox Neriari, e tā tāua e nehenehe ra e mātaʻitaʻi, e manaʻo vau e ʻanaʻanatae te taʻata e haere mai i ʻō nei. Te mea e tiʻaturihia ra, tūraʻi faʻaʻanaʻanatae tō tātou huiraʻatira nō ʻō nei, i haere mai e faʻaruʻe tā rātou pehu, mea tītiʻa maitaʻi ra i te pehu, nō te maitaʻi nō tō tātou ananahiraʻa. Tāvana, faʻaara atoʻa tāua i tō tāua huiraʻatira, ʻua matara te faʻanahoraʻa i te mahana, e te hora ʻiritiraʻa, e tae atu te hora ʻōpaniraʻa. Parau mau, faʻataʻahia mai i roto i te roaraʻa o te hepetoma mai te monirē e tae atu i te mahana 5, e ʻiriti te vehaʻa mai te hora 5 i te poʻipoʻi roa, e tae atu i te hora 5 i te ahiahi, e ʻōpani. E hau roa aʻe rā, faʻaineine-atoʻa-hia mai, maoti te aniraʻa te huiraʻatira i ʻō nei, e matara atoʻa teie faʻanahoraʻa i te mahana māʻa. E piti rā mahana māʻa i roto i te ʻāvaʻe. Te 2 o te hepetoma, e te 4 o te hepetoma i roto i te ʻāvaʻe. E matara teie ʻohipa. I roto i te roaraʻa e piti e toru ʻāvaʻe, nō te mea tāmatamataraʻa teie, hiʻo atu ai tātou i muri mai ē, nā hea tātou i te faʻanahoraʻa, tūraʻi ānei, ʻaore rā faʻaea noa tātou i terā faʻanahoraʻa. Nō reira, ʻua ʻimihia te rāveʻa, ʻia nehenehe te huiraʻatira i ʻō nei i te haere mai e tuʻu tā rātou pehu, tītiʻa maitaʻi e faʻaruʻe i te pehu. E ʻia ʻore tā tātou pehu ʻia faʻaruʻe-haʻa-noa-hia nā roto i tō tātou, te nātura. Māuruuru maitaʻi tāvana. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.